Kaasuyyo giraafey baadak illan ikilnan kaxsa tasalil citam cubukkuy bartu daagul arxibaay Daaknit FM sinih tatrusunku Maxamed Waraasiya. Arximilak yana Mumin Axmed Erseek kan goh habbahin Denis Sassou kinil Gezo lihi angarawili kan goh orasun. Tokke do baro habba taru behi nafarmakkini kal tabseni arxi tawaya. Yak wahtan tahtan duru Commission Africaine abbo tanikinnuku tohtagaha juujitana kaasi licaraka. Hafartu waha marakini arxat lehmkini ka igis digemi arxi Madam Hawa Axmed Yusuf kini Commissionku Affaires Politiques hafartu yatake Yasin Cilmi Buuxu Commission Africa gubeke hafartu yakini ke kenesi digemi tonah kadu. Walalkini ke lekusan Mubarak Natan Cala ke isu tolu kabit kini. Tokke tam angaraway ke hanu waca advisor taqatilu xagida isanayan Axmed Ciid Axmed Ibrahim kini tanimi kan goh licaraka fa xagida malakan Jean Claude Gazoz kini. Tokke kan goh habba karu beyan farmu Abdalla abaro habba Ismail Cumar Gelle ke Jibuuti taha cusba sanat caafet ke baranu kini cagita kini iyin. Agatalla ayyunti xagidaha yargenihinin ayyamat lina nuhnana araxala Jibuutiki ayyunti dadalihi wakaalatay adada sini yargeni abtokake sukotenihinin sayyohu axwake kul sumcakenih li yargenihinin cafayda nafdil madabaltiki. Tu cafayda li tekketan araxa sayyoke dala malakatan Mumin Xasan Maxamed Xasanay ayyunti xagidah malakatan Muna Cusmaanay dibitiyatay Jibuuti magaala higaltuke préfetke makaftuti socoltike gallimaruhu dhususah afak yammaray illalih afak yammari inkeh araxalkini sugeni. Tu cafaydak hadaf inonti xaafutaha daltamakake sukuteni higaltukenih yargenimek sukte to inonti urri caafiyatih waadolu kaddama sinni urri caafiyat daxrisey tuhu gamadal sinni gudaarit maysaadinonu xaafutah addala urri caafiyat li gamsaanana sayyoh geysis abbahak suktehtana sayyokini galtukah yargeni. Cikam malakahtan Muna Cusmaan aninkini tokkil yabtemi Jibuutiki dagar caawe waktiki Jibuuti dagar caawe wakti geddamaha bogot lehyan agabuke barakuna sanatak addahyan urri xagida cilsihite tohkah tibdemi ina bogot lehtan wacdina mici maacu maraktay inake mici maacu dagawaytoko wadiri urri boololuk yaabukeni itte to inontiki ya tohot koositonu projet araxat hayni itte sayyoh yak edde yayaaconuhu caalama abbaki xato geyakay to projet kaddam edde istifideni sayyoh xaafutah addalay cunta cadaagogiki gedaka sinne edde isfufenihi sinnehnay sinni baalake xaafutah addala dagalke bisu marxu kaddam dicte itte asaku to sayyo. Carabi Sacuudiya la awlad yan Diya Edib makarama kini Jibuuti hafaka usayida finata Malaysia ka Kuala Lumpur magalo kini iki hatat kini yangelimi tokkeli bolki madxita wanata ketan abbot kini edde tangelimi madafinatay. Tamanna gon haddala naman kini edde yaben raacenimi arxihi muslimin yabukehin mara Rohingya distatan abanahin cidimike solisanamike tonah kadu. Taxratona Filistiin xagid wakah tahtanimikini walakenik ele kulsun. Tamanna gon arxi ele tekkemi Kuala Lumpur magala akini bolki madxita wanaka amaya ke hamarkini. Tamanna gon kini tangelimi ene dasu afaka tokkeli Carabi Sacuudiya la awlad huni ya Diya Edidin ba makarama kini edde tangelimi. Daagul tabnene tekkeki ayyunti abinaha yargeniyenin ayyamat lina nuhnan araxala tugarrike xayyuk CEPEC sanduuqih sacalayan Cali Xumad Maxamed CEPEC sanduuquk laqcu hirgitah yammaraluku dafenekini yellim. Tokkele tirfa baye gilabi abah yammarake maggogodohtana taamomike cadaagogi abah yammarikini geysis edde abenimi. Tokkel CEPEC taama elle abtanake CEPEC lehyana hadafkini sinamah badda cahenimi arxi boolasitah yammarah abud maalukenihi aaraguku eddeninihenin xeyake yawcunuh CEPEC hadafah lemkini toh gedaka sinni duddal abanahyanine taamak gedak eddeninihenin xeyaka CEPEC maggonkini tokkel sinama teyecimi eddeninihenin xeyak abud maaluk gedaka tokkel yabih yammari tohuk yamabenu. Sinmaniyo, iso ittoon guddaay, isin tolmaniyo kaadu, iso ittoon guddaay. Toka dejja, dejja, dibu seddakina, ugere yomu, iso kayta guddaay. Tokkel togorik mitteba niboritto hoolisi mas'uulkinni yabte hidagusni. Nik hadaf cundaane ti taama kahgeenaha gababbarutto kimbarsaanama toma gogolottan gabattaamoomikinni. Ken berisna hiyyemi yele kasbatitte. Elle bixsaanana keekooran elle bixsaanana yeto baritto. Ege aka taama dobarrube keni takki macaddoyse urri maggum iskooluku fanaka yawceenihi yetonna. Toh gedaka taama eddegeana yenin baritto keni abnaha yehi yetohumaya urri taama aytakakana. Befni keni abnaha ye baritto waadulu yeseppe kammadaba sinni duddalla kaadu. Taama abaanaha itonnaha taama sinnat koositoonuhu kaddatu dece keni le macaddoyse seppe keni taadhigehtan Abud Maalu. Xanaan daktar taama aytakinna akinni isinati dhennumu taama daagutu waxti Kaamil Cummadkin qabben. Dar xannana madabay dofli bugutli tanisayyu dalay elle abba hayta aymaawkin yama'en. Tama madabta hadaf doflihi dalta tanna dalten kaatonna bugutli letan araxalla maggum muktonna kaaduna abaanan faddintama kimbarsaanamay kiwaxtaanamay dalay yamaatikin harta abaanan faddinta tanna ye doflihi musculation arxukuyu dagar asgoyi kitiyakinni kaadu kenne absiisaanamaya. Tokkele miizaana kekkeni tekkiyaana liizek faddinta tanin inkihkinni kenik waxtaanam. Tuhinkih bugut lehtana dala tani kaaduna mecgurraka daltannakin. Hawleni kala tama araxal kaado suggu inennaha, ina kaadu kaxuntoytannaha, yehinna kaaduna dalay mecneket killebatinna faddimi tahtanikinni kaadu araxat henimit yabaanam. Tamakkil dalta tan asayyu kaadu toy barsaanama, uysarana ufu teetka adewa, elle faddimanaka abtanna kaaduna tit geesisaana, xondo kaadu teetka gaddanakin dofli abaanama urri 950 wadere dalay le tamaatik tan araxala. Tamaatinkih faraanama tonna urruke yaabuke yan urru kaadu muka yaabuke nahayi. Maggo tamakkila doktor Waabari Fattax Jaamakinni yabtimiyi, tamakkila behiya yaabola, maggum tonna tittalluk walalaana, faddinta tan keni warsaanakin faddinta yin tokkeli, dalay tamaatih tana sayyuhuyu, sarra kaaduna, abaanam faddintamal kin farrinnahkin yemiyi, tuhinkih kaaduna, yaabuke yan awki, mecgurrala yaabukuhuyu, tonna kaaduna, el dagaran gurrutikin. Waktik wadere tawalli caafiyat wazaaratta madabta aysukin yaasisenimi tuhinkih abukalla urrikah kaddamma arabi waannahaya. Tuh kaadu kak takkinke unda urri rabitti illi dagusan gurrutti garakin kaadu tanihinkih araxat xanamat imeten. Cali Sabiix daktarak ugutte tana caafiyat aruho gelileke to honale yammara daagisoonuhu to aru xafankinni haasiteeni. Dale keniha abeeni tohullo kal kaadu kayni ceserakinni tokkelele keni mekleni xabeeni maggogolotana daylabekinni tokke fana haasitemi to harxisayo daylabay aytita daagisahtana dakhaatiiray intitan dakaatiirake urri dayla abtahtan dakhaatiira inkihkinni tokke fana haasiteen. Tokkel sittate sidii xaborike labaatanake konoyake yammara daagiseeni nammo boolihu mustakari carxi kayni ceserakinniku araxalele keni ikeni mekleni xabeenimiye tokkel dayla frake yemeti yammara inkih kulli waadulu ulukimeteni yenin biyakaka dayla geenihi ye jawaabi araxalelekinni kaadu ukeni yexeenime. Daampe laxbohtanima rabima saddaga kinnihi yettuhu Xasan Galab Faraxan irabikinni sine inay siddigeme. Gannagiyo eddenanno janvier haysak 29 timetehtana ayruhu Dire Dawa magaalakinni elle irabemi gannagiyo baraka baxar 10ke inki sanadkinni edde sugemiye gannagiyo caadaha abbikinni kah sugem tohij middigime eenunuk sugte Jibuuti, Ethiopia ke Somalia. Soomaaliya le inkihiyyi gannaggiyoku namma gumne kinni ractemi daylo dayloku goolke 20 kehyan urruke maggo daylo daylo kinni kayakka ractemi gannaggiyo yabih illi addunyek taasi aaxira cayay kat racyan buraani mara imman ke sabre cayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nam tacisata siri lecitantu koylaakunu tefe siinita tursak sunnem amil ginnet taate gaddege ane gatattemihi Jibuuti tilusa buucate tawaani siri tabcaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.